De 27 des Zwielefte war d'Aweiung vum neie Geriichts a Regierungsgebai an der Neistad. D'Gebai bitt Plaz fir Aktivitéite vun der Justiz a vun der Legislatioun. Mat Hëllef vun enger Passerelle ass d'Geriicht mam Policebüro verbonnen a bilt esou e Regierungskomplex. Et ëmfaasst e Geriichtssall, eng Chamber an och kommerziell notzbar Büroen. Oh mäi Gott, wat ass dat dote fir eng Merde? Dat gesäit aus wéi eng Grupp Connerds, déi maachen eng Schoulprojet oder esou. Eng parlamentesch Ofstëmmung huet entscheet, datt den Numm Jicken ab muer international verbuede gëtt. Hahahaha, also dass dat mat die Numm Jicken näischt wärt ginn, dat wosst ech vun Ufank un. Wat ass dat och fir eng komeschen Numm? Oh, do fannen iwwerall déi schäiss Bazillekëschten. Wou ass eigentlech die Philippe? Kënnt dee schäiss Tram och iergendwann? Sou eng Kéier mat bësse méi Motivatioun. Oh, schéin.